Ku kantu anu kumesa kosi, Xoi? Ku kantu anu kumesa kosi? I sapati dja N ta fase kalku sta pa la di 20 anu. Sapati ki primeru aria di nha kustura. N ten txeu aria, ma sapati ki purmeru. Guarda-sol N ta konpu, N kumesa konpu na 2007. Dja dja sta ku uns 16 anu pa kel la. 15 ou 16 anu pa la. Bo é na kustura ki bo é bon ou não? Abo é só kustura ku ta faze? Nau, N ta koba txon, N ta fadja, N faze tudu kusa. N ta trabadja na horta, na ladera, tudu. Kel propi ki N kiria nel. Nos pora el na idadi maior li ki nbenta di teta. N ta mora ku nha tiu na praia, N ta brinka ku sapatu ma N ta kose, N ta pasa ola sen aitu N ta brinka ku el ma N ta kose. N ben li mudjeris ba ta dan sapatu pa N prega, rapasas ba ta dan, N bira ku kasa sapatu, algen di tudu kau ta traze N ta kose. Mi nunka N ka nxina-m kose na, N brinka ku el. E kes brinkadera ki N ba un bes. Bu ta raporta kantu sapatu ki bu kose? Na, kel é inkontável. Pô, 16 anu. Na 2000, desdi 2000, pa tra na 2000, sapatu sta pa la di 20 anu. Sapatu é por mês ki gosta. Sapatu dja dja sta ku uns 18 anu pa 20 pa kel ladu. N ta moraba ku nha tiu la Txerinha la praia. N ta panha sola sen anu, N ta brinka ku el sima N ta kose. Esi ki N ba ta bai, N bende mudjer ba ta da, N ta prega rapaz ba ta da, dja esi ki N kontinua ta dadu, N bira ku kasa sapatu. Na 2006 rapasis otu ten toma otu ta leba, otu ta leba otu ten toma kosedu, otu ta trase ben kosedu ten to kosedu. Bira ku kasa sapatu, agos bira ta panha-m sapatu kunpanheru N ka ta sta, es ta ngana mamai ma mi é di ses, ki ka di ses, ta toma-m sapatu kunpanheru, ami N ta baba monda la pa kulunati la, N fla mamai go, mo ki N ka sta pika da ningen sapatu. Pamodi mosa sperta ta fla kel-li é di meu, ta toma di kunpanheru, dja ta pô-l na brabuleta. Dja nton fla nha velha go pa ka ta da. Dipôs di kusa sapatu kuzê ku kumesa ta faze? E guarda-sol ki N ben ta konpo na 2006, dja N ta fla bai sa kosta di Formoso, bai sa kosta di Bamar. Ta fla kes basora, kes kusa di kusa, es tropa ta mostra. Ma luta pa bedjisa pamodi tudu anu, tudu tenpu perna ku duedju ka ta pode. Dja nu ta ba ta luta desdi gosi pamodi inda N ta tudu kau ki ta badu, ma tudu tenpu N ka ta pode. Nton nu debe luta pa bedjisa, pa kila ki nu ka pode. Kuzê ki Bíblia ta fla sobri kazamentu, Jair? Kazamentu? Nau, Bíblia, Bíblia dja N lé-l dretu. Agora, na doutrina agora, ki ka Bíblia dja N atxa ma, pur izénplu, si bu kasa ku un mudjer, pa bu ama-l dretu, ti fin di morti, pa nhos kria fidju di nhos, ki Deus ta da nhos. Kel-li ki N atxa é ka na Bíblia, má é na livru di doutrina di Kel ensinamentu di doutrina? Sin, na livru di doutrina di katisismu ki N atxa. Bu ta lé txeu? Sin, pa konporta dretu, pa kada ki obi, senpri dretu é kel-la. Bu ta lé txeu? Mais ou menos. N studa désimu sugundu. Nha irmon na praia N pidi-l 6 mil skudu pa N ba universidadi, pa N baba pa IG. E kada anu nu fika mariadu. Pamodi 6 mil skudu? Sin, konta desdi kes tenpu dja sta ku 9 anu, si N kontinaba studu dja sta la ta ba. Ta ba N ta baba. Lonji N ta baba. Dja e dan atras. Kuzê ku kria studaba PG? N gosta di skrebe txeu. So pa N ta skrebe. Sima N sta li, so pa N ta skrebe. Es ta fla ti logo. Algen ki ta skrebe txeu. Bu skrebe karta, kes kuza si? Si, N studa tudu kusa di karu, so pa N fase karta. Mas kes moeda. Skola é karu, Xavier? Skola, nan ben atxa algen ki ta dan disiplina di grasa. Ma N ben disfarsa dja N ben studa otus kuza tambi dretu tambi. Ma nen ki N ka tra xintidu N ten ideia skola nunka é ka tardi. Si nu kre studa? Sim, skola nunka é ka tardi. Ami N ba skola djuntu ku jentis bedju na praia. Oxi kantanu ku tene? Dja N sta dja ku panha 60. Ma inda sta na tempu studa? Na studu nunka é ka tardi. Mi na praia N ba skola djuntu ku jentis bedju, omi bedju, mudjer bedju. Sin argen mo u atraza u ka debe fadja u tardi ku skola pos sima sta fla es fla ma skola nunka ka tardi pamo mi mi go ngosta di studu propi N ten seka ku el ngosta del propi ami troku ka studa nha grandi ka ta dan ku bo i el dan ku bo si N ka trabadja limaria o N ka dotu fasi otu trabadju ma trokadu studu e ka ta so tan pamo N gosta. Bu foi bon studanti? Não, N studa désimu sugundu, N kre ki kel nha armun di praia di ki da-m dja e ka da-m kel dinheru, N pidi-l el uns 6 mil eskudu la ki pa N ba PG, e ka da-m. Dja i dipôs dja nu arma Maria, N ben sai di se kasa, N ta moraba ku el, ma dja N ben sai di la di kel disgostu di kel dinheru. Dipôs N ben atxa algen ku ki da-m disiplina go. Ma dja ben disfalsa, ben dan ideia pa otus kuza, e ka sta mal tambi. Mi N tene ideia na studa. Sta tra bo nota go? Nau, studa, es da un livru ki ta, abo studa désimu segundu? Abo? Ten un livru ki ta fla Universidadi di Aguera, Universidadi di Évora, Universidadi di Madeira, na kel un livru. I, i kel la ki é désimu sugundu. Es fla-m na somada, parse-m la somada, ki es fla-m ma kel la ki é désimu sugundu. I kel la ki N studa. Kuai 200 folha N toma-l pa un anu, N ka studa na seti mês. Pamodi N ka brinka. N studa, N ta ba ku livru legal. N studa dia dimingu, dia santu, dia feriadu. Es dame la biblioteka la vila em 2006. Kal ki é midjór ensinamentu ki sta na doutrina, Xoi? Em sima N fla-u li, fla ma nu ta goza séu sen fin, sabura sen fin, pa nu trabadja pa Deus duranti nos vida. Trabalha pa Deus e karidadi, bu atxa un algen kre, un bedju kre subi ku un kusa, bu djudal subi. O si kre nobu, si kre sima bo, kre dixi, bu djudal dixi. Un koitadu, oji ka tene un djanta pa pui riba. Abo bu sta na jetu, djal un djanta, un tristi, konsolar si, konsolar tristi, ki doutrina ta fla. Sei hoje bu mãe já não fosse aí conosco, vou que gravar conosco. Aquele que é Domingas, senhora, senhora Domingas. Mas quem é essa Domingas? Ami ka pode. Domingo sta direto, graças a Deus. Domingo, kantu anu nha ten? Nha Fidju nha, fidju nha ten 60 anu, nha kantu anu ki nha ten? Ami, nha pai ta fla-m ami é di 34 di 4. 34 di 4. N ka kel bedju di ke mamá dja-m bate pila. 34 di 4. 34 di 34. El é di 34, faze la, menus 2023, é kantu ki ta da? Ki nha pai ta fla. Anha, anha, é di mês de 4 agostu. di agostu di 34. 4 di agostu di 34. Amaru, Nha ten 88 anu. Ah, ainda bem. Nha ten 88 anu. Já já nha ta faze 90, já já 100. E el ta Anha, nha, faze nha ta txiga 100 anu? Não sabe, morte nem com. Nha ka tu pase ku pa bebe kala não quero ir. Abo com ele lá, Yes. Não, mês tem 30, mês tem 31 dia. Nte kantu Nha é pa di sapatu ia 34 perde di un 4. pé. Não, el ta fla anu. Agora, mo ki nu ta faze gosi? Kantu kuzê ki bu fla? É kel ki N ta ku el. Bu ten Nte kantu? kantu pares di sapatu ki dja perde un Ka pé. perde na, ele no caso de Ele dar mete boca pé. do que com sala. Agora bu ta un pé di kada sapatu, xai? Ô modi? Ma nte kantu pares ki ka tene un pé ki Ah. dja perde. Ah, mo ki bu ta faze gosi? Na isso aí. Kel li di sel, N ta ku kel li. Que ele que É di bo. 4 de agosto. Dia 4 di agostu, é ué? De 34. É ué? É É, ué? 4 di agostu nton. Então, nha é dia 4 di agostu di 1934. Nha tene 88 anu. Pertu di 90. Klaru. Dja nos novu ya, nen nos tudu nos novu gosi nu ka sta sendo dja. Ada cabra que tu brito mami não tá. Na vez di dipende di trata kabesa tambi. Xale, eu kel la bu ta konsigi trata? Eu vou ka ta trata kabesa ki manera la, xei. E nau bu e pode kada u sai pamodi? Gosi sa ta bebedu mas ki un bes. Se sima un bes ki ka ta bebedu txeu. Abo kanta anu ku ta txiga xale? Gosi propi algen otu Xei, pode bebe ma kumida grogu. tanbe ten ki ser tratadu, bu ka trata. Sin, gosi propi algen pode bebe un grogu ka fixi, tudu kel la e pode obriga e ka Abo kanta anu ku ta txiga xale? Ke ka sabidu. Kantu ku atxa mu ta txiga? Ta ta trata. Dad, listen master. Ma kel é pa sta tratadu, xei. Kel li dja ka sabedu, kel li dja. Ti mo ta precisa. Mi tomara ki N panha 80. Bu mai, bu mai apanha, bu ta panha? E ta nha deseju. Bu mai sta tratadu, xei. Eu já vou garrafa. Eu vou garrafa, o panha fepo a Não, é ka ta bibi, xei, é ka ta bibi ta kumi tratadu. Kel propi ki ta txiga mas vida. Ten un omi la nos fora, e ba mediku, mediku flal ma e tenha mas vida, ma mi ta bibi, dja mi ten menus vida. Ma si e ka ta bibia mi ta panhaba mas vida. Abo kuzê ki bu fase pa ten mas vida go? E trata sen bebe. Trata e modi? Kuzê ki é Omi trata? ki bebe ma pa kume forti, pa toma poku, pa kume forti. Kuzê ki é kume forti go? Kume forti é modi kes pitel ki N da kel dia li. Modi? Kel dia ki N da kes pitel gorduradu. Ma gordura nen ka. Ten pitel gorduradu? É, ma gordura nunka ten forsa nau. Mantega ku kes karni, ma nen ka karni porku, karni, karni baka, kes kuza. Ki tipu mantega go? Porku é pasadu, e ka ten forsa. Xaioi, mantega tanbe ka ten Ki tipu forsa. mantega go? Ka ten. Mantega? Mo ka konxe vida. Mantega, xaioi. U ka spertu. Obi, xai. Ah? U ka spertu. Mantega mutu ten forsa. U ka spertu. Si gosi pidi un Ah? pra mantega U na ka minha. spertu. Abo nas, nhu ka studa. Ah, A nhu studa txeu, mantega ten forsa. Na, mi N sabe. Ka ten Mantega, kes mantega. Mantega un bisa. Ami kel mantega loja li, N sa ta buska-l ki bori kes otu. Kal, dje? Kel mantega di loja li, mi N ta buska-l ki fori kel otu. Ki inda ten más forsa. Obi xeru nobu ten mantega, dje. Es ta fla ma kusas di San Jerusalemu é notu ki di no poku, por izénplu. Mi é más fraku, má N ta fla ma Demu, ma kes kusas ki ta ben mi é más fraku má Demu é sima 7 ku 8, é más fraku poku, mi é kuazi igual. Kuzê? Si ki N atxa na nha ideia más ô ménus. É sima 7 ku 8. Mantega ka ka bu tu ta fladu ma ka sta. Gosi li. Nau, mi gosi mantega logu N Gosi li kurti-l. ku moli. Bu kurti-l? Inda go ki fari kes otu di nos go. Era son. Di nos é kas. Di nos é kes di vaka di nos. Xaioi, ma beu kas pet. Ami di loja N kurti ki fari go di nos. Na, la go, la ta sa moka. Abo mantega planta ki N ta kume txeu ki N ta kume, N ka ta kume di nos. Mantega? Tudu ki N ben. ka ta kume di nos pamodi di nos dja N ta fla kalku N ba fase mal. Nau. Kume ki N ta kume mantega planta N ka ta kume di nos li. Pamodi di nos mas forti ma N ba fase mal. Fase mal modi si? Dja mantega di planta N ta kume mas txeu. Podi nos é mas forti debe ser. Sim, dja pode ka da sertu. É kel la go. Omi, omi ta fla kusa ki ten forsa e pui la midju. Kel la ku ka se sabe. Na ki ta bom tambe. Eu aquele lá com manteiga até empata. Ma kel bu ka sabe, xei. É, na se ma kamoka go ku manteiga mesmo vai empata. Kamoka? Mesmo vai empata ku manteiga na força. Abo gosta di kamoka? Di ma Ka ta no, xei. Na manteiga aqui e kamoka aqui, por exemplo, se eu que seremos Cesar, mas já tem uma vida assim. Bu ta kume kamoka? Sim, já tá come forte, faz um campanha mal. Come forte, custa. Kamoka, senhora. Nha tra xoi kamoka? Si un bes ke ta xatiaba mi kabesa txeu. Kamoka ten txeu, midju kre, midju modi txeu. Bu ta kume kamoka pa ke go xoi? Sim, às vezes n kume. Na ka so pa kel, às vezes omi si trata é bon. Ma bu ta kume kamoka pa fika preparadu ka? Sim, n pode ba un kabidal inda bon kabidal. Agora dja sin ka kume, é ka so pa kel la Omi no. pa rola bidon dja eu ka ta konsigi. É ka so pa kel la no. Si bu ata rola bidon ku kume kamoka ka ta da. Ka ta da. Obra nho. Li nan ka ten bidon pa loba. Bo si ten bidon. Na praia ki ten bidon na txada. Bu ta rola bidon la? Un monti. Nau. Mi di sedu n pode leba 8, 9 bidon o 10, kel 10 tardi n ten ki atu. Nton, ta odja. Ta leba ta traze? Ta leba ta traze. Tudu noti di sedu. Bo ta fladu ma rapaz ta kre bidon ku denti. Nau, kel li é kes jintis dja ki ten kes kuza di májiku, kel dja kel ta fla ma é ka paladu di Deus, kel é pekadu, kel dja ka ta smuta sta pa Kes ki ta faze ku denti? Sin, kel dja é kusa di manja ku májika, kes orason ki es ta fla ma é ka bon, ma é pekadu. Ma txeu, ma Deus ka gosta di kes kuza. Pessoal, kel ki é Beatriz, irmã di Xaioi. Ai, nha ki irmã di Xaioi? Ah, Xaioi. Xaioi tem irmã bonita, mano. Ti kai, ti kai é tio di nha, di nha sobrinho. Ah, Lá só mata. Ah, o Xaioi ta subia tamborina então? Ah, é. Não tá tendo gana de olhar nós. Tudo que eu faz. A volta tá está com o ti kai tá. Ele tá só comigo, ele tá só comigo. Ah, a não tá tendo gana de olhar nós. Geralmente chique. É filho de quem? Não, tá fazendo teatro com ele. Ah, sim. É nha ki Beatriz. É nha ki famosa Beatriz. Nha nha sta konxedu pa tudu kou. Asi nu ten oportunidadi di konxe nha. Na onde? Não, na tudu mundu sta ta papia, ta fla ma Sempre ta lembra di nomi nha. Ele ta fla Si irmã. Si irmã ki ta tadja-l di subi. Ah, aquele contar um tamborinha que caiu um vez que não estava porque não que cai de tamborinha que medo forçando uma tamborinha. Bu kai xei. Na bu kai pa mori bu ka subi. Na larga me cai. Bu lar, am pa larga mo. Que coisa que Tamborinha ka ta largado mo xei. Bu subi 11 11 andar na 11 pé. 11 pé di coco subi. Na di 12 onde está na larga mo. Mbacai. Riba banana banana ko que ba quebra comigo mbacai. Se cai ba direto não dá dá ba direto onde morrer ba pro mundo está farto de água coco. Xei, bu subi coco próprio xei. Nha cunhado, tudo vez que me deixa de coco, eu tava falando Bu bota o pé. de droga, não está ali na Lembique. Depois, me falou, às tantas, me deixa um três tenta toma, às tantas, me falou, não, pé, já pedi, já tá cá, subi para você, não adianta, mas só pega que até depois. Mas coco nunca consegui entrar. Não, tá monte coco, É agora, tra- aquele de 12 já É casa. Entra coco. Aia. 11 entra 12 já Entra. Deixa a Beatriz contar a história. Beatriz que conta. Eu, eu, eu trava coco bem? Aia, nem tá trava. Eu te subia coco alto para Beatriz? Aia, fica. Ah. Ainda tu raposta, Não. Coco ia nunca conseguir mais. Um beijo não pude conseguir mais. Assim. Gosta que tá azul. não tá subindo. E ainda aí tu raposta ainda não sobe. A boia cai de coco que não pensa mais que é mano. Mas a coco ponta verde Ah, ainda vou não sobe. cair coco não se rabia xei. Já tem só tá fácil 19 anos que caía de coco. Já 19 anos. Um qualquer que não tá falando uma quebra toda, como aquele dia osso. Mas bom, larga mola riba coco. Bubo. Deixa tanta larga, como bacai, banana, banana, como quebra comigo. Banana, anho nunca riba banana. Sim, já canto que banana, bastante canto que ainda riba banana. Já não tá cai com mais pouco força. Então, Então- caiu direto de coco, não tá caia mais velho. Não. Banana que pode ter força de dixe. Já ainda banana, vem quebra como como banana fica na pele. Então morreu, cheio. A pensa mo nho nho treina. Reponta ko. Minha casa, minha cunhado que falou, marido que Ah, que falou, vou saber não. Ó, pouco que igual. assim mariado. Ou aquele que você queria Ribeira? Não, aquele é que aquele não. Claro, tem um curso aqui tá fazendo dinheiro também. Sim, aquele medo que tá fazendo que lá um que bota. Não, aquele é cameiro não, aquele de coco, ele é cameiro que fazendo. Que medo, mo que tá fazendo. Eternidade, eternidade, todo tempo, todo tempo, todo tempo, todo tempo, todo tempo, tipo, nota pai. Disi ma Kel ka la ki tu ka andau sinha medu? 200 Desde 7, 8 anu ta fasen kes kuza la. Ladu 9 anu pa la, i desde kel idadi li ta fasen kel kuza li ta fasen. Kel kuza di. Sim, purmeru bes ki fasen é kel bes ki subi tamborinha pa N bota Beatriz. E aí começa, e continua. Vira ta ke medu. Sim, mas dja tempu, aves ta ba 10 anu ki fasen. Kel É medu. tudu tempu. Des bes li dja dja sa ta ten 10 anu. Ami livru di doutrina N ta fladu ma ten ma Xei N ten. Bom, kal é doutrina di oji? N ka konsigi lé. Bu sta atrasadu, moço. Hã? Moço, studa. Agora ken ki ka lé doutrina nton é modi? Doutrina, doutrina é bom, doutrina ta trabadja Modi ki Deus. tu atxa ma N sta atrasadu no? Bo ka studa doutrina, des ki sta bu ka sai nun doutrina. No, ami N ka studa doutrina. Abo nton si algen fla-u ke doutrina bu ka sta ma bu ta fla-l? No, kel N ka sabe. Abo kuzê ki é doutrina? Nunka bu ka studa doutrina? No, N ka atxa-l na kasa, N ka. Abo ki igreja? Ami, ami N ta fladu, ami. Oi ki igreja ki igreja ki ten xeiu? Ami é katóliku. Ami tanbe, ma bo doutrina, bu mi N ka studa doutrina. Bo studa doutrina? Bu ba ka bu migra putu putu inda bu ka txiga. Não, staba, staba putu. Ma bo bu grandi ka nxinau ma ta atrasadu. Abo bu sabe? Ta ta ma ntu asin ta nxina gosi propi pa nu studa-l propi. Doutrina, sim. Sim, gosi kel-la. Kuse ki livru di skola ta fla, kuse ki livru di doutrina ta fla nton? Skola tudu ta ta anda ixi. Pa anda kuse? Pa no anda na kaminhu di pekadu, pa no ka vinga di nos kunpanheru, si bu ten jetu bu fase-l ben, asi. I doutrina ta fla kuse? Pur izénplu, bo, si bu tene un kargona pa subi tetu li, N debe djuda-u subi, ô mi si N ten, bu debe djuda-m subi, ô N krê dixi, djuda-m dixi, ô si bu krê-u dixi, N djuda-u dixi. Kel-li na ki livru ku ta skritu? Kel-li, lembra, doutrina ta fla pa nu fase sô ben. Ah. Si algen faze-u mal, gosta? Prinsipalmenti bedju ô manku ô duenti. Si algen faze-u mal, kuzê ku ta faze-l? Dexa-l pa la. Ah, é? Ka u kudi. Si ki doutrina ta fla. I skola, kuzê ta prende? Skola ta posibiliza di kada dia. Kada dia, senpri ki u studa dja bu sa ta txiga más riba. Dja mi, dja mi, mi, mi odja algen mi ki ka, mi ki ka bai, pur izemplu, doutrina ti oxi, mi N sta atrasadu. Sim, bo ka sabe nada di doutrina, gosi pa studa, gosi kel-la, gosi kel-la ki é vida. Não. Sim.